Kertapati membeli pempek panggang. Singgah sebentar ke Masjid Muara Ogan. Selamat datang di acara Lenggang Palembang, persembahan TVRI Sumatera Selatan. Ande ca, ande si, bora, bora bori. Ande ca, ande si, bora, bora bori. Ande ca, ande si, bora, bora bori. Oi. Wong. Nak ke mano? Nak ke mano? Dak tahu nak ke mano. Oi, tuo-tuo bae, jangan buyan igo. Ngapo? Tongkat tu dak keno lantai. Nah. Oh. Dak nyampe. Saro memang kalu ngomong samo cagak kuburan. Eh, pacak pulo batu nisan. Nah. Kamu tu lah siang apo masih di sini? Sini. Penunggu kuburan lah balik galo. Bukan apo, Pak RT. Abah ni, sini ni nyingok penonton dari UIN ni cantik-cantik ni. Oi. Amen, Pak RT, amen Abah perhati, ya Allah, lesung pipitnyo dalem dan cak sumur. Wah. Yang lanangnyo belagak nian. Cak apo? Ajis gagap. Iya. Pak, oi. Apo, ye, Pak Roni. Kamu tu lah tuo, ye. Napas lah Senin Kemis. Masih nak nyingoki cewek. Oi. Lemak ini bae ke tempat aku, eh. Daftar surat kematian. Hah? Kagek Pak RT, daftar tu surat nikah. Abah mak ini, mak ini, begoyo. Ha. Apalagi nyingok, eh. Pak RT, eh. Idak, aku nyingok rai kau be malu, Cek. Iyo. Ngapo? Iyo. Itu sikat gigi tu beneri dikit. Sampe kalis-alis. Agek lu, sakit pinggang pasti. Gigi dak katek. Sakit pinggang. Sakit. Bongkok terus. Bongkok terus. Banyak beban hidup kau tu. Bukan, Pak RT. Abah ni sebenarnyo pening, Pak RT. Nah, ngapo pening? Dak tahu ngapo aku ni pening. Lah tuo banyak pikiran pulo, kagek stroke. Stroke? Iyo. Ngapo stroke? Stroke. Abah ni pening, Pak RT. Ha, ngapo pening? Abah ni lagi nak masuk ke sekolah anak Abah. Anak Abah baru nak masuk sekolah mak ini lagi? Iyo. Ya wah. Ado anak Abah sikok. Sikok? Jahat rainyo. Iyo, kalu nyingok kamu suai lah memang. Iyo. Yo memang kamu jugo jahat. Eh, inilah galak Pak RT ni gaya kok. Memang lemak makan kangkung. Iyo. Cakep. Cakep ponakan. Oh. Ulang, ulang, Pak RT. Iyo, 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 iyo. Memang lemak makan kangkung. Cakep. Kangkung dimasak dienjuk gulo. Cakep. Pak RT jingok idung Abah mancung, banyak cewek tegilo-gilo. Yo. Idung mancung, gigi habis. Iyo. Pak RT ni gigi nak gigi ni, gigi. Iyo, gagek dulu. Ngapo je? Anak kamu nak masuk sekolah. Ha. Jadi, idak diterimo. Itulah Pak RT, sedih Abah Pak RT. Padahal sekolah itu tu bagus Pak RT. Ngapo nak sekolah itu nian? Yo, karena bagus. Karena bagus. Penjahat nak masuk situ, iyo, iyo. Pak RT. Ngapo? Coba ceritoke dulu, cak mano ceritonyo sangkan dak diterimo. Jadi cak ini, Pak RT. Nah, nah, pakai jalan pulo. Lah tahu. Oi, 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 liwat. Oi. Kagek kau nyampak saro ke nyembangunnyo. Iyo. Jadi Pak RT, mak ini ceritonyo Pak RT. Abah ni kemaren lah sudah nyiapke berkas-berkas. Iyo. Lah make bajuan rapi. Pas datang ke rumah jando ditolak Abah ni Pak RT. Ngapo laju ke jando? Hah? Tadi kan kau ni nak ngomong ke anak nak masuk sekolah, ngapo ke jando? Oh, inget-inget lah nak masuk kuburan. Masa nak mikir ke jando. Iyo. Iyo. Iyo, cak mano? Iyo, pokoknyo Abah ni nak masuk ke anak tu lah, Pak RT. Masalahnyo apo? Masalah dak tahu ngapo, apo anak Abah ni bengak, dak tahu jugo. Bingung pokoknyo. Amen Pak RT jingok anak Abah ni raso nak ngajang tu lah ginjal. Iyo. Lah jahat, bulu kaki lebet cak utan. Kagek dulu. Hah? Panggil dulu budaknyo, mano? Mano? Man. Maman. Oi, dah. Hei, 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 nah, hei, kan? Hei. Pak RT. Wajar bae dak diterimo, Cek. Apa? Kurang otaknyo. Belum apa-apa kan anak ngajang ya. Iyo. Ya wah. Kau nak ke mano? Nak umroh. Nah, haji. Nak sekolah. Nak sekolah. Aku lah siap sekolah. Nah. Jengok tas aku tau. Noh. Gambar lipas. Oke. Hah? Apa, Bang? Coba ya. Tas kau ni ado lidah, Bang. Biar pacak menjilat. Yeah. Tapi Pak RT, jangan salah Pak RT. Iya. Walau anak abah mak ini umur 2 bulan lah haji. Oh. Haji. Haji siapa? Pokoknyo haji. Iya. Njuk makan budak ni, Cek. Lamo. Alangkah kurusnyo cak ayam. Tapi aku lah siap sekolah, Pak. Nah, Pak RT, semangat anak abah ni, Pak RT. Oh, pagi-pagi aku bangun jam 2. Oh. Apa dio gawe kau? Bangun ni sahur, kan? Balik. Saking semangat nak sekolah, Pak RT. Cuman itulah terkendala, dak tahu ngapo dio ni dak lolos di sekolah itu, Pak RT. Pak, aku naruh berkas, Bah. Jiko. "Pak, ini berkas aku," katonyo. "Dak diterimo kau." "Ngapo?" "Kau lolo." Weh, ujinyo cak itu. Uji HRD apa kok? Bukan dong. Oh, bukan. HRD yang lama gawe bukan, eh? Uji kepilih sikilinyo. Oh, kepala sekolah maksudnyo. Sarung IT coba itu. Iyo. Anak pecak ingunan. Bulu kaki, ya Allah. Lebih item dari bulu palak. Hah, kau ada jokes tapi ngeri. Sepatu siapa kau pakai tu? Ngapo kau hahe-hahe? Kau nak sekolah apa nak kondangan? Tadi kan aku nak minta sepatu. Hah. Uji mamak ambek sepatu abah. Nah. Jadi ku pakai. Itulah akibat kau ngajar jugo dio ni, Pak RT, nah. Sepatu lah ngelokap mak itu. Diembeknyo belok. Kalu itu ngijak kaki budak lain, pecah bejarinyo. Oh, ya Allah. Tapi siap aku nak, siapa tahu lagi terpilih jadi paskib. Otak kurang nak jadi paskib. Daftar dulu. Dak pacak daftar kau tu. Nak daftar apa? Tapi aku nak daftar di UIN. Mendadak kan? Aku suka yang mendadak-mendadak. Kau nak masuk UIN, UIN tu mahasiswanyo pinter-pinter. Modelan mak kau ni. Kau bawa poyek, ilak lolos. Dak, aku kan anak kamu. Heeh. Bangga-bangga ke aku sliding kamu. Dak tahu aku abahnyo tapi dak ridho. Dak tahu ngapo. Tengoknyo, bulu lemaknyo cetut aja. Ah, tadi nyingoknyo cak ini apo? Hah? Cak masih nak nyari-nyari cewek. Ih, awak lah tuo. Kau tahu dak, Bah? Apo, nak? Rai Abah tu cak ulat nangko. Cak ujung kangkung. Ngapo ujung kangkung? Ngapo? Katik ambikan. Dibuang. Dak guno. Kau jangan salah, mak ini, mak kau ngelepek-ngelepek sama abah dulu. Woi. Bukti ke, Bah, bukti ke, Bah, bukti ke, Bah. Nah, dak tahu lah meninggal mek. Saking dak nerimo sama abah. Iyo. Tadi yang nyuruh ambek ini, mek. Mek. Nah, mano? Siapa? Nah, mek yang mano? Ini dong, mek gitu. Mek. Dak usah kaji aku. Mek ini. Kamu lah tuo. Bagian aku ini. Mek. Mek. Mek abah itu tu, Mak. Eh, dah. Mek. Woi, woi, woi. Kamu tu lah bau tanah, masih bae nak ngambek cewek ni, ya Allah. Mek. Mek, mek. Kok jadi lah durasi. Aku nak ngambek yang ini. Mbak, boleh ke depan dua-duanya, dak apa-apa? Sini aku di tengah. Iya. Nah, mak inilah begawe di TV, kawan-kawan. Lagi dulu, aku nanya dulu, bini aku tadi masih ada dak? Apa? Oh, lah balik. Alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Ada bahan? Kuliah di mana? Semester berapa? Kuliah di UIN semester 5. Woi. Kamu tuh, kalau aku kuliah juga, Mbak, tapi pelajaran psikologi. Tapi dak tahu ngapo pelajaran itu cak susah nian diinget. Kenapa? Tapi kalau Mbak susah dilupoke. Iya. Mbak nak digombal juga? Boleh, boleh. Hajar, Pak RT. Jok. Kagek dulu. Dek, Dek. Iyo, Kak. Kalau nyingok kau ni aku pengen nulis buku. Ngapo lah? Buku nikah. Oh, buku nikah. Iya, iya. Masih kuat. Ado lagi rayu Pak RT? Boleh kita maju dikit? Ado, iyo, iyo, iyo. Cubo, cubo, cubo. Yang bawa tanah itu, cubo. Iya. Giliran abah nak ngerayu, Mek. Aduh, jalan bela sago. Op, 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 mundur dikit, mundur dikit. Ku sliding ini. Mek. Namo Mek Agil ye? Iya, Agil. Namo Mek Agil, kalau abah Gil lah sama Mek. Iya. Bah. Oke, terima kasih, Mbak. Boleh. Dadah, Mek. IG aku Yogi_Pamungkas S-nyo tigo. Nyari lokak pulo ujung. Oh, jadilah demi Allah jomblo aku, sumpah. Iya. Iya. Mana jomblo nyingok kayak kalau nak muntah. Lah, aku omong ya tadi peran aku jangan cak ini biar dapet cewek aku di UIN. Ini apo dio muntah kan? Iya. Urusilah dulu abah kau tu. Nyingok dio ngomong, tapi yang sesak napas. Abah, aku nak sekolah, nak sekolah, nak sekolah. Eh, kau ni kau alak kau. Yo. Cak ni be. Langsung dikubur be. Tidak mampu, Pak RT, ikhlas, iya. Redo dah, iyo. Heeh. Aku nak kata, oh. Nah. Nah. Nah, kan ayan dio. Gumo. Iyo, gumo, jangan nemen igo. Pokoknya aku nak sekolah di tempat itulah, aku dak galak sekolah di tempat lain. Udah. Nah, Pak RT, minta tolong kan Pak RT. Ah, cak mano caronyo? Ejo ke Pak RT, Doni. Ya sudah, kali aku cari ke caro cak mano. Tapi yo, bepikir dulu aku. Jadi sekolah itu sekarang ni ado empat macam penerimaan, Abah. Heeh. Ado jalur surat dinas wong tuo. Heeh. Ado jalur prestasi. Heeh. Kalu nyingok dari radio dio kan dak katik prestasi, dak mungkin kan? Heeh. Nah, ado jalur lagi sikok lagi, zonasi. Zonasi. Heeh. Ado berapo jalur tadi? Tigo sudah, eh. Tigo. Nah, yang keempat itu ado jalur afirmasi untuk wong-wong saro. Nah, ini caknyo kalu dari rainyo kejingokan. Nah. Kejingokan lolo dan saro. Oke, itu maksud kalian kan? Ado empat jalur, Pak RT. Empat jalur, kami ni salah, kami ni milih jalur kelimo. Jalur apo, Cek? Jalur 16. Lah. Ya sudah, kita cari dulu. Tadi ketemu cagak kuntilanak. Inilah ketemu kuntilanak. Pak RT, aku ni sudah cantik cak ini. Made kamu menyangkut kuntilanak. Woi. Nah. Ah, enak. Pak RT, Hah? Aku ni agak sedikit galau sebenarnyo. Ngapa galau? Anak aku ni kan nak masuk ke sekolah ni, Pak RT, eh. Nah. Nah, jadi yo cara wong kayo tadi kan. Jadi segalo perlengkapan aku tu lah aku siapke galo untuk anak-anak aku. Oh, pelan-pelan ngomong, Cek. Nak muntah aku ni. Oke, terus? Jadi becak peralatan sekolah, cak itu Pak RT. Aku jugo dak galak yang murah-murah mak itu, dak galak. Oh, cak itu. Kau beli apo bae? Aku beli Al-Quran. Al-Quran? Al-Quran yang mahal. Oh, yang cak mano itu? Al-Quran Al-Akbar di Gandus. Itu kan Al-Qurannyo biaso besak pintu, Cek. Cak mano bawaknyo? Yang penting wong kayo. Oh, iyo, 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 iyo. Oke, laju, laju. Apo lagi kau beli? Aku beli ini bukan beli sih, untuk mempercantik diri aku tuh aku menyulam alis aku, Pak RT. Hah? Nyuk dak alis aku. Coba zoom dulu. Oh, cantik ni anak aku, Pak RT, nyuk di situ nah. Tahu dak ini namonyo alis apo? Alis apo? Ini alis jembatan Ampera namonyo. Oh. Dak percayo kamu, eh? Iyo. Cak mano bentuk, cak mano bentuknyo? Nah, coba sorot dulu kamera. Lagi, Kak. Ih, kamu ni. Nah. Oh. Jembatan Ampera miring. Nah. Sikok di ulu, sikok di ilir. Oh. Nah, cak itu. Amen ji aku itu ini, apo? Alis tongkat Nabi Musa. Kamu ni, itulah galak dak ini. Oh, iyo. Aku ni, bingung, Pak RT, ya. Kenapa lah, eh, anak aku tuh nggak lulus gitu loh. Maksudnya susah nian masuk sekolah nih. Oh, iya. Padahal berkas-berkas tuh sudah aku siapke galo, tau dak? Apa bae berkasnya? Dari surat kelakuan baik. Surat anti narkoba. Oh. Surat tanah. Sama surat cinta dari Pak RT pun sudah ada di sini. Kagek dulu, ye. Surat cintaku, eh. Aku kirim ke kau be ditolak, apalagi kau masuk ke sekolah. Wah, dah, Pak RT ni. Jelas bae anak kau diterima. Oi, dah. Apo karno ini ye, Pak RT? Sekarang ni kan nak pakai zonasi-zonasi cak itu kalu ye, Pak RT. Jual nasi? Zonasi. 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 Oh, iyo memang. Mak ini hari tu sudah ado syarat-syaratnyo masuk untuk sekolah tu. Idak basing-basingan, idak langsung terimo walaupun kau wong kayo. Ado namonyo jarak dari sekolah dengan rumah. Iyo, emang rumah kau di mano? Deket aku ni, Pak RT. Iyo. Sekolah budak tu kan deket TVRI. Ah, rumah kau? Di Telok Kejing. Telok Kejing. Deket kan? Telok Nago sekalian. Oh, dah. Kau kan wong kayo. Nah, ya gampang. Itulah. Kau bikin be rumah deket TVRI. Sekalian bikin di dalam sekolah. Hah? Jadi kau bukan cuman punyo wong dalam, punyo rumah di dalam. Oh, pacak nian. Ya jadi cak mano, tolonglah dio ijoke, woi, anak aku ni. Woi, dak pacak. Aku nak pikir jugo. Ya Allah. Tadi tu, apo, Yai Roni nak minta tolong anaknyo, kamu pulo. Amen masuk ke galo, tekeluar wong di dalam tu. Nak sekolah di lapangan. Pak RT. Pak RT ndak percayo dengan aku, Pak RT. Percayo, jangan deket igo, aku takut. Tatap mata saya, Pak RT. Iya, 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 iya. Jadi cak mano lah? Maksudnya kalau untuk masalah duit tuh no, it's not, no problem. Ya sudah, kau panggil dulu, apa, anak kamu tadi di sini. Hah? Kita jingok. Nak dipanggil anakku? Cuba. Oh ya sudah kalau cak itu. Siapa namanya? Uceng. Hah? Uceng. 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 Ujang. Oh, Ujang. Iya, agak keren dikit. Oh, iya, iya, iya. Ujang, umurnyo dak panjang. Oh, jangan, Pak RT. Iya. Tapi nih, ini harus dipanggil pakai lagu. Oh, iya, cak mano? Hei Ujang, gerimis aja. Ayo Ujang, ayo masuklah. Anakku yang paling ganteng, namanya si Ujang Ganteng. Gege dulu. Itu anak kamu? Iyolah, Pak RT. Mangkonyo anak tu dijago dari pergaulan bebas. Ngapo? Eh, bunting. Ini memang perutnyo. Ya, wong kayo kan makanannyo kan, tau lah dewek kan, daging-daging, bakar-bakar. Ah, njuk be pura ayam gemuk jugo. Hai, sudahlah banyak alasan, Pak RT. Pak RT tu nak ngodain mama aku kan? Eh? Kanji Pak RT ni. Tahu dari mana kau? Iya sih. Iyalah, kejingokan dari lainnya. Iya. Iya, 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 iya. Aku ada pantun buat Pak RT. Apa itu? Apa? Berenang-renang ke tepian. Weh. Jangan lupa bawa peti. Cakep. Walaupun mama aku ni jando kesepian, jangan harap galak sama Pak RT. Woi. Lawan Pak RT, lawan Pak RT. Agek dulu, mikir dulu. Iyo. Ketupat bukan sembarang ketupat. Cakep. Ketupat beli dari Bali. Cakep. Kalau mak kau idak ku dapat, jangan panggil aku Pak RT lagi. Pacak jugo aku. Jangan cak itu, Pak RT. Gelo, ado sikok lagi. Oi, oi, oi. Payu. Apa? Kau langan ni, eh. Nemu paku di balik bantal. Cakep. Paku tajem, pecak silet. Cakep. Kalau usahaku ini gagal, masih ado dukun santet. Dukun santet. Eh, anak aku yang ganteng ini, ya Allah, lupo lah caro mamak-mamak ni lah, tuo ni. Mano mamak ini? Aku cari-cari rumah bedak dak katek, rupanya di sini. Ya Allah, Nak. Ai, kau ni, Nak. Malu-malu, Mak. Oh, paling kayo kau di sini. Dah, nah, dah, dah, sudah. Oi, anak cak celepuk, iyo. Sudah, Nak, apa, Nak? Iyo. Anak apa donat? Gulonyo banyak nian. Pak RT, karma berlaku, Pak RT. Apa itu? Kalau kamu galak ngodain jando, Hah? Suatu saat kamu digodain gadis. Oh, itulah kendak aku. Iya. Oi, Pak RT ini kalau dak mikir perasaan aku itu. Iyo. Kadang-kadang. Ya, lemak yang ini, buka bungkus. Aku ni ganteng ya, Mak, eh? Ganteng lah, yang anak mamak ni. Pinter ya, Mak, eh? Pinter lah. Biasa bae, Mak. Iya. Langit tidak butuh pengakuan kalau dia itu tinggi. Wah. Tepuk tangan dong. Anak aku, Pak RT, anak aku. Oi, ujung bantal. Dak usah sombong kau. Taik burung jugo campak dari langit. Katek nyingok inyo. Idak, kau tadi banyak ke sini rasan. Naik apo kau tadi ke sini? Aku tadi ke sini, Mak. Aku lah sudah siap sekolah ini, Mak. Aku tadi sudah belajar naik mobil. Oh, tunjuk dulu kunci mobil tu samo ni. Nah. Aku belajar naik mobil. Wong kayo, wong kayo. Wong kayo. Sampai depan, ado nabrak-nabrak lah dikit mobil borok di depan itu, nah. Woi, mobil borok depan itu punya aku. No. Ah, kau ni. Uji kau tadi pacak naik mobil. Aku kan belajar naik mobil, bukan belajar nyetir. Ah, ya dah. Oh, sudah, dak apo-apo, Pak RT. Kagek kami ganti kok. Idak perlu naik mobil, kami ganti jet pribadi. Bukan masalah itu. Mobil aku tu lah karatan. Kamu tombor, tetanus kamu. Oh, saro jugo, eh. Iyo. Oh, ya Allah, anakku ni, oi. Pokoknyo, Mak, eh. Lagi dulu, ado nyanyi dulu. Caknyo ado request dari anak UIN pengen nyanyi. Oh, iyo. Iyo. Pengen nyanyi. Pak RT nak nyanyi? Eh, idak lah. Oh, iyo. Kalau aku nyanyi, balik kalau wong. Iyo, eh. Iyo. Kita panggil ke budak UIN yang di belakang ini, itu ya, Kak. Ayo, ayo, ayo. Nah, itulah. Makonyo kalau latihan tu dateng. Mangkonyo, oh, idak. Kalau rapat datang, latihan datang. Ini dah. Payo, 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 payo. Kita panggil dulu. Kita nak denger ke budak UIN nyanyi dulu. Kita dengarkan dulu adik kita nyanyi, iya. Duduk. Duduk, Cek. Duduk. HP-nya pula tu. Lagi. Ini, nak. Janganlah lupa beli telok abang. Cantik rupo, penyabar dan baik hati. Adek manis berambut panjang dikuncit kepang. Kaliku banyu batang hari sembilan, mengalir bemuaro ke Sungai Musi jugo. Elok lupo ngisi cinto-cinto menawan. Muat kakak siang terkenang malam terjago. Pulo kemarau merasungi Musi ke Sungsang. Nak ke pusing laju tersasar ke Kalidoni. Badan saro pikiran rusak hati terguncang. Ngarap ke kakak kalu bae galak jadi laki. Ay, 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 saman. Pecaknyo mudah, tapi saro nian. Ay, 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 saman. Nyari laki yang bener-bener sekolor. Ay, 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 saman. Pecaknyo mudah, tapi saro nian. Ay, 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 saman. Nyari laki yang bener-bener sekolor. Ay, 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 saman. Ya saman, ya saman, ya saman. Mbak, Mbak. Kanji pulo kau ni meletek nian, awak masih kecik. Kak, kakak dulu di sekolah pernah belajar kurang-kurangan ndak? Oh, pernah. Nah, bohong. Pernah, Kak. Eh, pernah, Dek. Kok kakak nggak ada kurangnya? Kakak nak pantun ya? Boleh. Kakak nak pantun ndak? Iya, galak. Nak pantun ndak? Idak ado pantun, idak? Oh, pantun dari aku. Ado pantun, ya? Ado pantun ndak? Katek. Belum kepikiran, Kak. Kok cakep? Kakak pernah sekolah dulu belajar kali-kalian ndak? Belajar juga. Bisa kali jalan. Eh, kau ini nak sekolah dulu. Iyo, kau ini. Sudahlah, dak usah daftar sekolah kau tu. Daftar ke KUA be sekalian. Makasih, Kak, ya. Iya, terima kasih, ya. Ah, ya dah. Oh, ya dah. Jadi, cak mano, Pak RT? Apa lagi kau ini? Kalau aku sudah masuk sekolah, Mak, beliin mobil baru ya, Mak. Iyo, aku belike. Janji ya, Mak? Ya, janji. Awas lo, Mak. Janji adalah uang. Utang. Utang. Mano T-nyo? Mano T-nyo? Uang. Ujang cuman ngilangi sikok T be ribut ya. Mano yang 271 T? Oh. Bahayo, bahayo, bahayo. Lah, karena aku ni lah terliwat memang. Iyo, jadi cak mano lah Pak RT eh? Iyo, cak mano nak ngijokenyo, Cek? Ya Allah, Pak RT. Minta tolong lah, minta nyawo aku ni. Oi, nak nyawo, nak rempelo dak biso. Ya tolong lah, masuk ke lah dio ni. Kalau untuk masalah duit tu, Pak RT tenang bae. Pak RT nak minta beli apo? Jiwa raga aku lagi kuunjukke samo Pak RT. Weh. Nian, Pak RT. Bukan masalah duit. Jadi masalah apo? Berapo? Iyo dah. Iya. Udah, gek kito cari dulu lokaknyo cak mano, eh. Iya. Gek aku pikirke, kagek tadi yang punyo Abah Roni jugo cak mano, anak kau cak mano. Iya. Kito ejoke dulu. Berarti kamu perlu keterangan domisili. Ye, kalau anak Cek Roni tadi tu mungkin perlu surat keterangan miskin. Tapi kalau cak itu, tetap aku harus mikirke dulu, nak jingok fakta-faktanyo. Bukan masalah duit bae, ye. Oke. Itu, Pak RT. Mungkin itu. Aku ke tempat RT lagi ya, balik dulu, eh. Kamu boleh. Oke, makasih, Pak RT, ya. Sini, sini. Dak usah deket-deket. Alergi kito samo wong miskin. Ya. Bau lagi. Tau dari mano kau ni bau? Biar kami miskin, rai kami jelek. Seharusnya diangkat. Iyo. Iyo. Biar kami miskin, rai kami jelek. Fakta, eh. Yai. Ngapo, Mek? Eh, Mek. Eh, Mek. Bik Lela, ngapo? Iyo. Cak mano, eh? Aku ni kan nak masukke anak ke sekolah. Yo, aku raso mungkin anak aku ni lebih mempunyai peluang untuk masuk sekolah daripada anak kamu. Cak dak katik pacaan, pacaknyo ngelebet di bulu kaki bae. Bik Lela, jangan salah, anak aku ni pinter. Nah, pacak kan dio salto? Ye, Mon, ye? Kan latihan idak saling julak. Oh, iya. Maaf, Abah. Abah galak oper. Oper. Sayang samo Mamat. Cium. Eh. Tando sayang samo anak. Jangan salah, Bik Lela. Anak kami ni pinter. Anak kami yang bakal lolos sekolah itu kagek. Oh, dak pacak, Pak Yai. Eh, Pak Yai. Dak pacak, Yai. Anak aku ni lebih pinter. Yai dak percayo, eh. Anak aku ni, walaupun kecik-kecik cak ini. Besak. Oh, pacak nyari duit. Nah, eh. Tengok, eh. Ya, Yai Roni, Kodam Rawa Rontek. Pak RT, kodamnya kosong. Momon, otaknya kosong. Kenapa cek kodam ini? Pinter dio. Dia nyari duit online. Pacak jugo, Pak, aku, Pak. Pacak, Momon? Pacak. Cak mano? Nyelot. Masih dikit, eh. Iya. Agak ini kita. Tak boleh. Suai lah, nak kayo-kayo kito ni nyelot terus gawe kau, Mon, Mon. Sebenarnyo sepatu ni lah tegade. Pinjam pulo. Oh, pacak eh gade minjem dulu, eh. Iya. Aku tu dak galak basa-basi sebenarnyo, Yai, eh. Cuman kito seinian bae lah, sebangga-banggaan punyo mobil bae kalau cak itu. Asik. Ya dak? Kagek dulu, nak bangga-banggaan mobil kalau memang anak awak tu pinter. Abah nak tanyo dulu samo anak awak. Oh, boleh, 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 nak, boleh, nak. Sini, nak, sini, nak. Sini, sayang. Mano? Eh, lewat. Hah? Di situ, ya. Oh, sini. Nah, dem, yo. Oi, sini nerako kau samo abah ni. Kurang ajar ni. Iyo, Pak, iyo, Pak. Kau sini dulu, ya. Abah nak tanyo. 60. Apo? 60 jawabannyo. 60. Kodam abah apo tadi? Kodam abah? Oh, Rawa Rontek. Rawa Rontek. Iya. Kodam kau nak tahu dak kau? Apo? Biji nangko. Sini, abah nak nanyo samo kau, eh. Iya. 10 tambah 10 kali 2 tambah 10. 40, 60, 7, 80. Belum kelar, belum kelar abah ni. 10 tambah 10 kali 2 berapo? 40. Sini, sini, sini. 40. Bener? Bener dak, penonton? Bener. Bener. Bener, ye. Bener. Katek ye-nyo. 10 tambah 10 tambah 2. Ngapa, Budi? Ngapa? Jadi lucu. Lagi, eh? Abah tanya lagi. Ngap? Jangan landas, kayak pencol di jambal. Ngapa, Budi? Budi. Lah, Yai itu lucu. Iyo, iyo. Jangan, ayo, Yai. Jangan landas gino. Heeh. Kaget tekuyung. Jangan apa nak nanyo. Boleh. Sudah, Momo nak nanyo dak samo Budi ni? Salah, ini yang nanyo aku. Oh, iya, iya. Nah. Mangkonyo melo latihan. Naskah. Oh, iya, iya. Tidak melo latihan. Iya. Bik Lela nak nanyo samo anak kami yang pinter gini. Oh iya, sudah kusiapke jawabannyo, eh. Eh, jawabannyo, pertanyaannyo, eh. Bik Lela, asak Bik Lela tahu, anak abah ni ranking 3. Hah? Iya, kok. Dari tigo siswa. Itu lolo bukan pinter, ya. Sudah siap belum? Oh, siap. Eh? 17 dikali 2. Dibagi 5. Akar 10 dikali 1/3 dikali akar 50 dikali 2. Nah, gebuk langsung bae dah. Boleh dak? Maksud aku tu enjuk duo opsi bae, nak jawab apa nak ngocok. Sudah, pacak dak jawab itu bae. Iyo, meskipun cak itu, tapi aku biso nyanyi. Oh. Oh, maksudnyo kau tu dak biso jawab? Dak biso jawab. Jadi kau bisonyo nyanyi? Yo, lolo aku turun nyanyi. Ya sudah, amen memang kau pacak nyanyi nian. Umur 70 masih dak ngakal ke budak UIN. Apa dak lolo? Aku biso nyanyi. Ya sudah, ayo. Ha. Noah. Dan terjadi lagi kisah lama yang Salah lirik. Turun dikit, turun dikit, turun dikit. Nangis aku demi Allah. Hah, pulang. Alasan aku bae, sebenarnya dak pacak nyanyi. Balen, balen. Tuh. Balen, balen, balen. Dan terjadi lagi kisah lama yang terulang kembali. Kau terluka lagi dari cinta rumit yang kau jalani. Aku ingin kau merasa, kamu mengerti, aku mengerti kamu. Aku ingin kau sadari, cintamu bukanlah dia. Dengarlah aku, suara hati memanggil namamu. Stop, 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 stop. Ya, dong, ini pemusiknyo yang salah, apo yang nyanyi yang salah? Nah, ini yang lolo. Idak, amen kau nak ngamen, Mon, minggir sana be, Mon. Pening ini. Kau ni itulah, nurut ya abah dah, pacak abah nyanyi Inggris. Oh, iya. Abah nyanyi Inggris. Ayo, Pak. Mamang Ogen siap? 15 ini, Bang. Sini, sini. Oke. Waduh. Tuh. Oe, oe. Dua, tiga. Oe. You're not alone. I'm here with you. Far away. I am in my heart. You're not alone. I am here with you. Far away. I am in my heart. Stop, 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 stop. Ketetek apa? Itu menghayati. Nah. Ciri khas Michael Jackson cak itu, menghayati. Oh, iya. Yai, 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 yai. Sudahlah, aku akui lah pokoknyo kalau urusan nyanyi kamu memang berantakan gitu, eh. Ah. Ah. Cak mano kalu kito sambukan mobil be? Aku ni punyo mobil. Bik Lela ado mobil? Ado. Mobil apo? Kan wong kayo. Mobil apo? Mobil yang pacak jalan dewek. Wow, baru hebat, kan? Mobil pacak yang jalan dewek, sombong. Kami mobil jenazah ado. Oh, iyo. Payu. Ntar, eh, ku ambekke dulu, eh. Momon, ambek mobil kito, Mon. Oke. Payu, kau sano. Mano naroknyo tadi? Nah. Asal foto, Momon. Nah. Tolong zoom ke dulu. Mobilnyo? Mobilnyo zoom. Wah. Oh. Zoom. Sarunin zoom. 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 Oh, mama hebat. Lagi dulu, oh, belum, belum. Iyo. Nah, ini dia nah, mobilnya nah kan. Mobil ini bisa berjalan dengan sendiri. Iyo. Sesuai perintah saya. Wai. Ah, enggak kada. Ah, enggak percaya. Dicuba, cuba. Oh, coba kita ya. Iya, cuba. Oke. Jalan. Wow. Stop. Wow. Penonton. Pinter kan mahasiswa, eh? Itu dak cogok dah siapa tu? Ih, idak. Oh, ini nih jalan dewek. Cuba, eh, dak percaya, eh. Jingok lagi, jingok lagi, jingok lagi. Oke. Jalan. Oh, stop. Wah. Ah. Mana mobil Anda? Mon. Hup. Nah. Mobil kami ni tanpa geret-geret tadi ni. Oh, jadi pakai apa dia? Pakai ilmu, ilmu apa tadi? Ilmu Kodam. Ah, lupa. Aha. Ilmu kodam. Uap, uap. Uap. Tenaga uap. Nah. Coba, Mon. Itulah. Tengok. Anak aku ni haji 2 bulan, pinter. Apa? Haji 2 bulan. Nah, begadang semalam. Yuk, semangat, Maman. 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 Ya dulu ya, ya dulu ya. Hah? Ya, kita jengok dulu, eh. Jengok, jengok mobil tu. Oh, suai lah nyok lah dari dalam. Ngapo? Bosan galo laju. Hawa ni bau. Hawa kamu tadi. Tebengep. Ha. Mano? Ini mobil kamu? Tapi aku pacak ngilang ke mobil ini. Pacak. Oh, cak mano caranyo? Mano kamera? Ado, eh? Ado? Kosong, eh? Ya Allah, kosong, ya Allah. Hatinyo kosong. Ya Allah. Momon ni bukan sulap, Mon. Apo? Curhat dong. Jadi, sudah kan? Nah. Hebat kan mobil kami? Nah, hebat apa dia? Kito ngadep Pak RT, kalu nak nunjuk tahu bahwa kau yang layak masuk sekolah. Asik. Momon yang layak. Anakku. Kami lah. Momon pokok yang layak. Momon. Aku lah kesal nian dengan kamu ni, Yai. Hah? Hei, hei. Ya. Hah. Tahu dak, Yai? Apo? Harusnyo anak aku yang memang layak untuk masuk sekolah. Tahu dak? Seharusnyo anak abang. Hah? Aku ado pantun untuk Yai. Pantun apo? Pedang bukan sembarang pedang. Cakep. Pedang ini terbuat dari Jepang. Cakep. Oh, Yai Bangko, kau nak nantang? Kucoel dikit, lalu kau tekangkang. Penonton, bales dak? Memang pedang bukan sembarang pedang. Cakep. Pedang dibeli di Sumenep. Cakep. Kalau kau berani muat aku sampai tekangkang, kau kubuat tukang urep. Wah, gaib bae. 老师是小乔猪猪了。 Sini dulu, kita duel, hah? Hah? Anak siapa yang paling bagus? Pak RT, nganu abah, Pak RT. Astagfirullah. Abah lah tua, Pak RT. Dak usah dijahat-jahatke, rai kau lah jahat. Abah nak dicokot yo, Pak RT. Iya. Memang nyiti iwak selontok. Dak pacak, Pak RT. Harusnya anak aku yang pacak masuk sekolah ni. Anak abah, Pak RT. Anak abah pinter wongnyo. Ribut bae kamu ni. Aku baru di WC, masuk sebentar, belumlah sepotong. Kamu ribut-ribut, laju keluar, ah? Makan es. Main ke sabun. Oh. Oh, maksudnya Pak RT ni hobi masih kecik dulu main sabun. Iyo. Cak mano jadi Pak RT? Kagek dulu, kamu ni bebala gara-gara apo? Aku ni nak masuk ke anakku sekolah. Dia tuh tidak layak, Pak RT. Lihat saja wajahnya seperti butiran debu. Wah. Iyo, Pak RT, bener. Oh, iyo. Memang kalu dia deket, jahat nian kau. Iyo. Jadi aku nak kuajak begoco bae dio. Oh, jangan cak itu. Idak boleh. Kamu bebala-bala perkara budak kecik. Mano budaknyo? Kito panggil dulu. Oh, mano tu? Ujang. Man. Hang. Man. Memang cak manggil ingunan memang. Man. Jangan, jangan naik turun, turun. Jang, turun ke dak, Jang? Berhenti, berhenti. Turun, turun ke? Malu aku nyingok. Gendong pulo. Cepatlah, Jang, turun. Wah. Ini kawan aku, Mak. Malu aku nyingok bulu paha kau tu. Bukan bulu paha, Pak RT. Iyo. Ngapo kamu ni lah bebesti-bestian ini? Kami ni baru nak bebala. Lajulah, kami bekawan. Nah. Sedikit kau tu kagek dak keno kamera. Eh, lolo, lolo. Iyo. Nah, jingok kamu beduo. Kalu anak bebala, wong tuo jangan melok baper. Ye. Jingok. Budak lah bekawan, kamu masih nak bekapaan. Ai dah. Tapi aku ngedukung kalu nak ngapak dio, aku jugo kesel. Jangan cak itu. Iyo. Ya sudah tadi langsung kito kubur. Oh, iyo. Jangan, ini wong tuo. Cak mano pun bentuknyo, kito harus tetap bebakti. Ye, walaupun aku kesel jugo sebenarnyo. Iyo. Bener kan, kito berempat lah kesel-kesel dong. Iyo. Jangan-jangan balik ini kito enjuk dio itu. Apo itu? Hawa. Belum. Belum lah, pingsan duluan. Belum, belum, belum. Belum, Yai, belum, belum, belum. Ambek pasir, kuruk. Sakit tak, Yai? Iyo. Weh. Tahu pulo dio tekniknyo. Iyo. Ya, jadi cak mano maksud aku tu? Aku tu kan tadi minta masuk ke anakku sekolah, Pak RT. Iyo, betul. Tadi tu aku sudah nemui kawan aku yang kepala sekolah. Tapi katonyo anak kamu idak terdaftar. Lah. Dak katek datanyo di Diknas. Cak mano nak masuk ke nyokek SMP? No. Anak siapo katik? Ya, anak kamu beduo. Lah, ini anak kami. Ini anak kami, Pak RT. Itulah. Nah, ada. Umurnyo dak cukup, umurnyo dak cukup, datanyo dak katek di Diknas. Nak masuk SMP dak biso. Hah? Hah? Ngapo? Hai, hai, hai. Ayo, kalu tejilat lagi. Iyo. Kalu tetegok kagek, iyo. Kagek dulu. SMP? Iyo. Lah. Cak mano Pak RT kamu ni? Lah, cak mano lagi? Emang kamu nak daftar apo? Perguruan tinggi UIN. Belebe. Budak ni nak SD, Pak RT. SD. SD tuo bangko, Pak, SD dah ni. Bentar, bentar. Baru nak SD. Menjilat, tapi salah. Dia nak SD, Pak RT. Hah? Baru nak masuk SD? Iyo, sak togok bae dah. Oh, ya Allah. Kami masih kecik, Pak RT. Nah. Mon, Mon, Mon. Apo? Aku nak nanyo, Mon. Apo? Caro nomboi bulu kaki cak mano? Soalnyo katek bulu kaki. Minta ampun dikit. Iyo, iyo, iyo. Aku tadi di bagian ini nih malu sebenarnyo. Nampak pena tu. Sudah, kito dengar ke dulu. Cak mano penjelasan Pak RT tadi? Cak mano cubo? Kamu nih. Ya sudah. Kalu cak itu. Pak RT, Pak RT tu. Ya dulu sudah, kau diam lah kagek tu. Kau ni. Kau ni. Memang ucok nian kau ni. Umur cukup, otak kurang. Iyo. Jadi, ye, kito idak, memang boleh membahagiakan anak kito, ye. Samo. Tapi, bilela, jangan dimanjo ke igo. Kagek tuman, gek kau saro dewek. Jingok barusan. Iyo, iyo, ini memang rasonyo, heeh. Ye. Sekolah itu penting, ye. Daftar sekolah itu bagus, ye. Tapi, nah, ya Allah. Cak robot gedek. Ini nah kagek nah, yo. Iyo, tapi kito ado aturannyo. Iyo. Kito ikuti bae aturan yang berlaku, ye. Jangan nak maksoke diri, ye. Kalau memang pacak, pacak, berarti ado bagiannyo. Jangan tetiduk, Cek. Oh. Ngantuk, Abah, ya. Itu sikok lagi, ye. Sekolah itu penting, tapi ingat, didikan dari wong tuo lebih penting, ye. Karena wong tuo tu nyingok kamu di rumah, nah. Itulah, itu kalau wong tuonyo galak ngisep ujung knalpot. Ye? Itulah item, Pak. Iyo, item gigi. Iyo, eh. Jangan cak itu, eh. Ingat, kito memang, sekolah itu penting, tapi akhlak lebih penting. Seperti pantun berikut ini, ye. Apa, Pak, itu? Ke pasar Kuto, beli pempek belah. Cakep. Lemak itu. Pempeknyo isi teri. Cakep. Memang kito wajib sekolah, tapi lebih baik perbaiki akhlak diri. Jadi, ye, kagek tetep kita ijoke, kagek Bik Lela, kito carike caro supayo biso tadi, ye, ado surat keterangan domisili, tapi memang harus tinggalnyo deket nian. Tapi kalu Yai Roni, nah, ini memang rainyo wong saro. Dak usah surat keterangan miskin, nyingokke be rai. Saro lagi. Langsung saro itu, terimo kali. Nah, itu. Marailah anak kamu. Kurang ajar anak kamu. Marailah. Nah. Nah. Eh, nak marah nian aku. Bener-bener, ulang, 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 ulang. Sudah deh, masuk lagi ya. Iya, iya, Pak. Nah, sudah. Stop, eh. Aku ke sebelah situ, kagek aku melok ketempelan. Serajuan. Ujinyo langsung marai bae. Mon, kau tu pulok, Mon. Bener-bener lah, Mon. Nak sekolah ni bener-bener. Jangan ucak-ucak. Sekolah mak ini hari di saro, nak masuk saro. Modelan bengak mak kau ni, mak mano nak masuk? Cukup lah abah saro. Jangan kau besak kagek nambah saro. Iyo. Ujung-ujung kito gi lo. Lo. Berarti abah jugo bengak, ye. Yo, kendak ati abah be yang bengak. Kau jangan bengak. Nah, bengak kan kau? Eh, bengak kan kau? Idak kan? Idak, cuma lolo. Ye, ngerti abah? Ngerti. Ah, sudah, jadilah. Ngomong apa lagi abah? Jadi. Jadi. Ya sudah, ya sudah. Ya, lah, itu. Memakai kain di rumah si Tini. Cakep. Kain dipakai untuk disematkan. Cakep. Kami menghibur sampai di sini. Salah dan khilaf mohon dimaafkan. Andeca.